بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Диналъул вацал, жакъа нилъеца «АлхӀамдулиллагь» абун гъудалда рес гьабизе кколеб заман буго гьаб. Нилъеца эркенлъи кьун буго бокьахъе дин гьабизе, гӀилму цӀализе. Гьанже бицине хасго гьав ГӀаса МухӀаммадил хӀакъалъулъ. Гьав чи мискинаб рукъалъул чи хадуб наха, щибха колхозги, хӀукумат, коммунистазул заманги. Гьанже гьав чи вукӀана къадахъан, къед гьабулев чиха. Гьасинги рии-ридал къадал гьарун, гьанже хасало балагьулев вукӀун вуха жиндирго гӀилму цӀализе аскӀов иналъун чи, чанго батӀиябалде ккун вуго гьав. Цо ас щиб росулъ вукӀараб ракӀалда гьечӀо, маркаба нахӀвеха, амру занил гьачӀин ханаб абулев, цо чи гӀахьвахъанив иш абулев вукӀана гьес. Гьес ас вукӀун вуго, чанго балда вукӀун вуго. Цинги ГьоцӀал ХӀажияс МухӀаммад аскӀов букӀун вуго ниж данделъиялде цо анлъ моцӀалъ. Цинги гьанисе щин щвечӀома ахирилъ гьарагӀазул дургелалъ гьарагӀасухъе ккун вуго гьав. Гьеб ун вуха малъизе, гьадинаб чи бокьа-бокьа щолареб заман букӀаха. Гьел гьесда лъаламатӀи лъалаан, лъарагӀасас лъикӀ лъалев вукӀанин абизе бегьула гьесда. Балда вукӀун гьанжер хадусинги дунгун данделъана гъова, Рамазан МухӀаммад гъова. Рамазан МухӀаммадги гьев лъер ГӀалуж апандиясул устарха гӀелмуялъул. Дунги вугоха бакълъухъа кӀудиясул кӀваралъ, цо дагьаб гьав ГӀасаса МухӀаммадил, ГӀусман ХӀажил, гьазие щвара, гьазухъ бугеб жоялъул тӀири щвара чиха дагьа-макъ. Цинги гьеб баракат щванаха. ТӀорце, рахӀималлагь, ГӀабдулгъафурил МухӀаммадидасан бакълъухъ гъосги аздаса босарабха, ГӀаса МухӀаммадидасан. Гьединго ГӀасаса МухӀаммадидаса жиндасагоги дарс босизе щвана, гьелдасаги вохун вукӀуна дун. Щинав чияс гьанив гӀахьаллъаравги жинда лъазе ккола жинца шаргӀалдасан бахъараб жо гьабураб мехалъ, гъолъ килищ битӀизе буго, ва гьав чи гьале гьанив дарсида вукӀарав чи вуго, гьас гьабулеб жо бихьуларищин абун, гъо дуда гъолъун хутӀуларо гъоб гьаб дуца гьабураб жоялъул мекъаб гӀамалалъул квешлъи. Гъо бахъуна гьаб мажлисалда вукӀанщинасеги, гьанив вукӀарал гӀалимзабаздаги, мугӀалимзабаздаги. Гьаб динул ислам цо гӀадамазда бухьинабураб гьечӀо. Цо чиясда рекъон, цо чияс гьабунани гьагъаб жо маслахӀат букӀунеб, цо чияс гьабунани гьагъаб жо бегьулеблъун букӀунеб, цогияс гьабунани гьукъараб букӀунеб. Гьанже гьаб бакӀ бугоха, кӀудияв эменги вукӀараб, хадув эменги вукӀараб, инсухъе ГӀабдулгъафур МухӀаммадги дарс лъезе гьанив хьвадараб, ГӀусман-хӀажиги гьанив дарс цӀализе гьанив хьвадулев вукӀарав, цо-цогиял чагӀиги дарс цӀализе рукӀаниги гьанив хьвадулев вукӀараб бакӀ буго. Гьеб бакӀалда дарс гьабиялъеги гӀилла буго, ГӀусман-хӀажиги вукӀарав, ГӀабдулгъафур МухӀаммадги вукӀарав, рахӀимагьуллагь, гьел данделъараб бакӀги, цо-цоги чагӀиги данделъараб бакӀги букӀун, цо тарихалъе, историялъе, ракӀалде щвеялъе, нилъеда лъаларелъул метерисеб къо щиб букӀинни, хадусел чагӀазе дарслъунги букӀине, тарихалъеги букӀине, гьединаб жоялъе данделъана гьани. ФатихӀа.